Demek birinci baptan başlayalımız. Natural hasarlar, onlar üstünde əmeller. Sol temadan başlayıp görüyoruz. Birinci hesabı. Demek bu hesabda kayıp çıxaramız. Birinci. 2 köbeytücide barın qaustırmadan çıxarıp olmamız gerek. Mına köbeytücide 25 var. Mına köbeytücide 25 var. Demek 2 önün 25'i qaustırmanın sırtına çıxarıp olmamız. Alına 2 köbeytücide 23 var. 2 önün 23'i qaustırmanın sırtına çıxarıp olmamız. Alına 1 köbeytücide boğun için özün köbeytüp koyar veriyoruz. Demek devamı. Mına 2 önün 25'i çıxarıp olmamız dedik qaustırmanın sırtına. Qaustırmanın sırtına 25'i çıxarıp olmamız. 26 minus 24 kılat. Yani 25'te çıxarı jöyledik. 2 önünden 25 tapıstadık. Plus 23'te çıxarı jöyledim olsak 23 çıxıp etedir. 24 minus 22 degen cevap kıladı. Minus 12'e 8 köbeytilse 96 degen cevap da beredi. Şimdi qaustırmanın işlerini hesaplaymız. 26'dan 24'te aptastaydım olsak 2 kılat. Qosılğan 23 köbeytilgen. Nadan 24'ten 22 nasala 2 kıladı. Minus 96 ten. Şimdi mana 2 köbeytücide 2 var. Mana köbeytücide 2 var. Mana köbeytücide 2 var. Demek 2'nin qaustırma sırtına çıxarıb yürsək boladı. 25 plus 23 qaladı minus 96 teng. Şimdi 2 köbeytilgen arasında köbeytü var. 25'ke 23 qoşulsa neçə olar? 48 deyə bilərik. Minus 96 teng. 2'ye 48 көбейтілсе 96, минус 96, тең 0 деген жауапты береткен бұл. Бұл E вариант. Дөңгелектеп қоямыз. Екінші сұрау. Демек, бұда аңлатпаның мәнісін тауым деп қойыпты. Енді бізге не қылуымыз керек? Бірінші нәубетте бөлу һәмде көбейтулерді орылап шығуымыз керек. 12-нің өзі жазыла береді. Минус 6-ға 3 бөлінсе 2 қалады. Қосылған 2-ге 4 көбейтілсе 8 болады. Енді плюс минус келетін болса, өзбекшеде орлай береміз. 12-ден 2 алсақ 10 қалады. Қосылған 8 бұл 18 деген жауапты береткен жауап 18. Яғни С варианты. Демек, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші, 9-ші сапларымыз төбедегі birinci hamle ikinci hesaplarının dəl özü ұxsas solarga solar boyunca çıxara veremiz. Yani onlar da öz dengizki tapsırma sıfatında veremen ұxsas. Bizler 10-cı hesapqa ötemiz. Demek 10-cı hesabımızda hesaplan dep koyğan eken bizler ülken sallarda köbeytken kezimizde ülken sallarda köbeytken kezimizde 2 мәрте көбейтуді орлауымыз керек, алжасып кетуіміз мүмкін, соның үшін асыл жолдан барамыз. Бірінші, қалеген біреуін А деп аламыз, аға теңеп аламыз. Мен мынаны ала қояйын, аға теңеп 27044-ті аға теңеп алатын болсақ. Қараң, мынаны пайда етуіміз керек, яғни 27048-ді мына А деп белгілеген санымыздың үстіне нешені қоссақ, 27048 пайда болады. Яғни, А дегеніміз 27044 қо, соған қосуымыз керек нешені 48 пайда болу үшін 4-ті. Сондай қалып, мынаны, мынандай қаусырма көрінісінде белгілеп алдым. Ал мынауымыз болса, жаңа аға теңеп алдық. Минус қайтадан. Енді, А-ны нешеге қоссақ, мына сан пайда болады. А дегеніміз өзі 27044 еді, соған 3-ті қоссақ, 27047 пайда болмай ма? Демек, А қосылған 3. A дегеніміз өзі мында, мына санға тең. Мынаның үстіне 3-ті қоссақ, мынау пайда болады да. Көбейтілген. Енді мынаны пайда етуіміз керек. Бұны пайда ету үшін мынадан бір алып тастауымыз керек та. Мынадан бір алып тастайтын болсақ, мынаны өзі A деп алдық. A алынған 1. Демек, осындай қаусырмаларды пайда етіп алдық. Қайтадан айтамын. Демек, қайтадан айтып өтетін болсам, A plus 4 деп неге алдық десек, мынаны белгілеп алдық біздер. A дегеніміз 27044-ке тең, соны 4-ті, соған 4-ті қоссақ, мынау пайда болады. Яғни 27048 пайда болады. Көбейтілген, мынаны A деп белгілеп алдық, жаңа өзі A еді ғой. Мына минус мында, мынаны A деп белгілеп алған болсақ, мынаны A деп белгілеп болсақ, сол A-ға 3-ті қоссақ, мынау пайда болады. Одан кейін A-дан 1-ді алып тастасақ, яғни A-дан 1-ді алып тастасақ, мына сан пайда болады.
Endi hosil modelni açıp çıkamız. A'nı A'a köbeytsek A'nın kvadratı. A'nı 4'ke köbeytsek plus 4A. Minus. Birinci. A'nı A'a köbeytsek A'nın kvadratı. Aldında minus bine minus bükledi. Minus A'nın kvadratı. A'nı minus 1'ge köbeytsek minus A. Mına minus bine plus A. Plus 3'te A'a köbeytsek 3A. Mına minus bine minus 3A payda olad. Plus 3'te minus 1'ge köbeytsek minus 3. Mına aldında minus bine plus 3'ge aylanıp ketedi. Endi. Qaran qısqarıp ketedi. A'nın kvadratı menen A'nın kvadratı alınıp 0 bolıp ketedi. Süytip. Mına manda qaldı. 4A'ga 1 A'nı qossak 5A payda bolad. So 5A'dan 3 A'nı tısasak 2A payda bolad. Qosılğan 3. Endi bizler bağana A degende 27044 деп белгилеп алдык ба, соны А'нын орнына әкеп қоямыз. 2 көбейтілген 27044 қосылған 3 деп тең. Қарайтын болсақ, көбейтеміз. 8 мына 4 көбейтеміз 8, 2-ні 0 көбейтсек 0, 2-ні 7 көбейтсек 14 бір ятта, 4 ятта мен 5 қосылған 3. Қосқан кезімізде 11 1 ятта, 8 ятта мен 9 0 54 54091. Бұл қайсы вариант десе, бұл С варианты болды. Давамы кейінгі видеода.